Hea, parumaen. On na molo pungu ginjang ari on, nga jam piga on, nga tiur ari, ndang dilompa ho sude, ndang dipatupahean ho gellengmu. Gellengmu nga monding sandang diparek ho. Ai na boha nuaeng ho, so mangalompa dope ho. Ah, malap ho mar-HP, sian ho modom dung jam piga on modom dope ho. Ai tung na songon dia do pangalaho ni on nai. Ai aha ma naeng dipillit gellenghu sian on nai. On na modom, on na modom karejo. Na boha do ho. Ah. Ai aha naeng kelebihan ni on naeng, ibaen na lomo roha ni gellenghu mamereng on. Ala na longko i ma tu parumaenhon. Tung na hebat do nian anakhon. Ndang sala ho, Inong. Songon on pe au, godang do kelebihanku, adong do kelebihanku. Aha kelebihanmu? Kelebihanku, poda simatua songon Inong. Burju, bagak, perhatian tu simatuana. Ramah. Na bagakan Inong, na burju au parumaen, na i kelebihanku na marnasib na poda simatua songon Inong. Ih, i do hape na pikiranmu, Inang? I do, Inong, ago amang na burju simatuaku. Bagak muse, manis senyumna. Te, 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 modom ma ho, Inang, modom, modom. Ge, pahatop ho dongan, modom ma muse ho, Inang, da. I do hape, na bagak do hape na mate. Poda simatua songon Inong, burju, bagak, perhatian tu simatuana.